এই ভিডিওনি উস্তারংখা umuhai puilawan borok samung tangmani nukjago samung tangman jora borok bujimaka samung tangui busuk kostoman hain bagui cherai phra tan pori tali abo borok bujikha cherai phra pori phra mastono phakirman tei nokoloknai simani abono bujikha abono tuino ei video salamjaka puila video chengphorano borokno phunukjago borok tinjona samung tanglai tongo dibor kiring kiring satung jorao dibor jorao borok samung tangmani jirailaikha jirailaifra khata chela samanai borok muita manjakha age phoro borok tamtama ongoi phaikha tamo ongkha abono muita manjagui ageni hai ongani muchukjakha ageni no borok muita manjagui tamo onglaikha naidi borok tinjona cherai siming dol borok ongkha tuition o thanglai tinjon khe tuition o thanginai pora siki de phaikha hinui tuition master rok sungjakmani siki phaikha hinui sawui bongno suiruka suirumani pore borokno pora suirupai pora rumani pore borokno hain hai tuition master suti rwi rwkha master bai bujakani kirijagui nai bo saka ang tabuk ang king kong si hinui saka tei masa saka yang ganani bo saka ang mwkhra kotor hinui mwkhra kotor no king kong hinui saka tei masa kwchani sagoka angkhe dragon ano taburi ang hor homano hinui master no saka hingke master afuru tamo hinui saka naidi master saka nungbo king kong nung mwkhra kotor nung dragon hinui ang no kirikha hinui master borokno juto no khulumpai kha porok maya hinui master gin kajagui yafa faili hinui hingka boni student rok no bunani bagui boni student rok hingke 6 jan ongkologo yak huipaikha bujagani kirijakmani bai haifano boni master borokno yakarlia bukha master bai bujakmani bagui borok ha naikhelaipai tongkha borokno master khanani bagui pora rwi rwkha asukeno borokno suti rwi rwkha tai master borokno hai hinui bo saka khana exam bo nanai norok no hinui saka exam ni bagui kaham khe porifadi khana ekdum kaham khe porinai suirudi hinui master borok no saka asukhe suti rwi rwkha hor ongkha hor ongmani porijagya hinui bo uansukha ma porinai khana exam tongo hinui bo uansugui porinani achukha bo porite selarjagui rogoi puito porikha khana exam ni bagui nai bo porima khanga yak sungui rok uansukjago KTM bike rok tongkha hinkhe chalgui tongkhamu hairak hinui porima bo uansukjago haifan bo khana boni porikha tongo hain hai boni porikha no bo uansukjakha hinkhe hain hai tei porigo pornani selarmani bagui bo horni 1 ta porjonto mobile rok thungo hain hai bo 1 ta bazikha hinui tei pornani achugo horo tain dino borok no exam nani bagui master naisingui tongo borok boni student no boni student rok time mote phaiya hain bagui bo jolijago master boni student phaiya chini swkang bo khata bakbai tongkha boni student rok phai sokbaikha matra no exam runani bagui khata manpaikha exam runani bagui tiyar rong paijak de hinui boni master songkha hinui saka pori phaibijak hinui boni student rok saka aboni bagui bong master exam suilai sidi start hinui sai kwlangui ang maisai gana phungni mai chajakya hinui thangkha tinjon ni bisingui masa kolam tujakliya pencil tui phaijakha aboni bagui bo master rok bujaknai sai mano hain bagui kirijakmani bagui bo uansukha bo suriya khe suriya boni dolong no suriya bo bujak khe boni dolong no bujaknai hinui sawui bo boni dolni khata naigrana hinui sichikpai rwkha je kolam tudya pencil tui phainai bo boni khata no sichigui rwkha bo bujaknai hinui tei bo bono saka chung kunui bujaknai tei masa bujakglak boni khata no sichigui rwdi bujakkhe tinjon bujaknai hinui sawui bobo sichigani ongkha bo suitongmani no nahanui bono sichigui rwkha chungkhe bujaknai nungkhe bujakya hinui sawui nungma bujaknai hinui sichigui rwkha tei masa saka nungbo maya chungkhai no hinui nungbo chungbai baksa ma bujaknai hinui saka bono master abono maichabai phai nukphaikha khata sichikpaijak master sungkha borok no tomani khata sichikha hinui sungkha bon master borok no kutukha norog wa musukmang chili musukma pordi suidi hinui kwlangma le sichikpai tongsono hinui bon student rok no kutukha borok achuklaitotui salaikha afuru hayang jakya hinkhe chungta haikhe tanga nangla khumu hinui salainai nogo thanglaikha ei video asukeno paithango।